Այսօր Տէրը իմ սրտիս վրայ դրաւ նիւթ մը, որ մէկ ամիս առաջ ինծի սրտիս վրայ խօսած էր։ Եւ ատիկա կ'ուզեմ այսօր ձեզի հետ բաժնեկցիլ։ Եւ սկսիլ կարդանք միասին Բեն Կորնթացիս առաջին գլուխ 20-րդ համարը, որ պահին սկիզբը Տիգրանուհին կարդաց։ Ըսաւ. «Արդարեւ Քրիստոս Աստուծոյ բոլոր խոստումներուն այոն է»։ Ահա թէ ինչու մենք Քրիստոսը ընդունելով Աստուծոյ այոյին ամէն կ'ըսենք իր փառքին համար։ Եւ Աստուած ինքն է, որ մեզ եւ ձեզ Քրիստոսով հաստատուն կը պահէ, ինքն է, որ մեզ օծեց եւ իր կնիքը դրաւ մեր վրայ, մեզի տալով Սուրբ Հոգին իբրեւ գրաւական մեր ստանալիք ժառանգութեան։ Ամէն։ Եւ Տէրը մեր, Տէրը խոստումներուն այոն է։ Քովինիդ դարձիր, ըսէ՝ Տէրը խոստումներուն այոն է։ Ինչ խոստում կայ, Տէրը այոն է, Տէրը պիտի կատարէ, Տէրը կատարեց ու պիտի կատարէ մեր կեանքի մէջ։ Եւ մենք ալ մեր գործն է իրեն այո ամէն ըսել եւ շարունակել հնազանդութեամբ քալելն է։ Ես ամէն մէկերնիս հոս խոստում մը ունինք, որ Աստուծմէ լսած ենք։ Առաջին օրէն մեր հաւատքի մինչեւ այսօր։ Ոչ միայն եկեղեցին, այլ անհատական, ամէն մէկն ալ անհատական խոստումներ ունի, որ Աստուած տուած է։ Եւ տակաւին բոլորը չեն կատարուած, վստահ եմ, եւ Աստուած տակաւին այոն կը մնայ։ Նոյնիսկ եթէ մեզի համար դժուար կ'երեւին եւ անհանգիստ կ'երեւի ճամբորդութիւնը, եւ աղուոր չ'երեւիր լման ձեւը ինչպէս է։ Մենք շատ անգամ, չեմ գիտեր եթէ տեսած էք, ասանկ նկարներ կան ինտերնետի վրայ, ատեններ կը դնեն, մեր պլանը գիծիկ, գիծ մըն է, շիփ շիտակ, ուր պիտի հասնենք նպատակակէտին։ Աստուծոյ ճամբորդութիւնը կը տեսնես վեր, վար, կը լորաք, մէկ հատ կը դառնաս, ետ վեր կ'իջնես, ետ վար կ'ելլես, հետո կը հասնիս։ Բայց կը հասնենք։ Եւ ո՞վ կը փառաւորուի, ինքը կը փառաւորուի։ Քանի բոլոր խոստումներուն այո ըլլալուն պատճառը իր փառքին համար է։ Հիմա խոստումը ստացանք, բայց մինչեւ խոստումին հասնենք, ըսինք, երկար ճամբորդութիւն կայ, որուն մէջ մենք պէտք է Աստուծոյ վստահինք։ Մենք իբրեւ հաւատացեալներ պէտք է Աստուծոյ հնազանդինք։ Մենք պէտք է իրեն այո ըսենք, նոյնիսկ երբ մեր տրամաբանութիւնը չի համապատասխաներ կոր, չի քալեր կոր մեր համոզումները իր խոստումին հետ կապուած։ Մենք շատ անգամ Աստուած մեզի կ'ըսէ, «Աս մէկը պիտի ըլլայ քու կեանքիդ մէջ», դուն կ'ըսես, «Okay, յալլա, կը սպասեմ կոր», կը տեսնես ամէն ինչ հակառակ կ'երթայ շատ անգամ։ Կ'ըսես, «Ինչո՞ւ»։ Եւ Տէրը լուռ կը մնայ, կամ Տէրը կ'ըսէ, «Շարունակէ», եւ շատ անգամ ալ կ'ըլլան պատճառներ, որ դուն եւ ես պէտք է աշխատինք մեր վրայ, մինչեւ հասնենք ան տեղը։ Եթէ տեղ մը պիտի երթաս, տեղ մը պիտի հասնիս, քարտէս մը ունիս, կամ Google Maps է այսօր անունը, եւ ճամբորդութիւն մը կայ, պլան մը կայ, պիտի երթաս, թաղէ թաղ պիտի անցնիս, կարմիր իշարաներուն պիտի կենաս, յարգանք կայ ճամբորդութեան մէջ, օրէնքներ կան, պիտի քալես, չես կրնար ուզածիդ պէս կտրել ճամբան։ Ամէն տեղ Լիբանան չէ, ամէն տեղ նոյն ճամբան չէ։ Պիտի յարգես։ Եւ պէտք է յարգենք, Աստուծոյ ճամբորդութիւնն ալ ասպէս իր օրէնքները ունի, որ կը սորվինք կոր, իբրեւ եկեղեցի, իբրեւ անհատ, ամէն օր։ Եւ ոչ միայն իբրեւ անհատ, իբրեւ տարիք ալ։ Եւ որ ես պատանի էի, փառք Աստուծոյ, նոյն ձեւով չեմ մտածեր, ինչպէս այսօր։ Շատ խնդալիք պիտի ըլլար, որ ես հասկնայի 15 տարի վերջ ինչպէս պիտի մտածեմ։ Կամ ետեւ նայեմ նէ հիմա, մէկը չուզեր իր պատանեկան որոշումները այսօր նորէն առնել, համաձա՞յն էք։ Շատ հանգիստ եմ, որ նորէն անանկ որոշում չեմ առներ։ Բայց Տիրոջ խոստումը եւ որ կ'ուզեմ ապրիլ, այդ ճամբորդութեան մէջ կ'ուզեմ քալել, չելենջներ կան, մարտահրաւէրներ կան, որ մեր ձեռքով 100% ձախողութիւն պիտի երթան, անկարելի են։ Աստուած խոստում կու տայ, որ աս ինչ բան է պիտի ըլլայ կեանքիդ մէջ, ուզածիդ չափ ալ դրամ դնես, ուզածիդ չափ ալ փորձես, պիտի չյաջողիս։ Նոյնիսկ եթէ յաջողիս, ճիշդ իր կամքին պէս պիտի չյաջողի այդ մէկը քու կեանքիդ մէջ։ Եւ պակաս տեղեր պիտի ըլլան։ Բայց երբ որ իր նպատակին հասնինք, իր տուած չելենջներէն, մարտահրաւէրներէն անցնինք, շատ աւելի գեղեցիկ պիտի ըլլայ վերջին տեղը։ Յեսու երրորդ գլուխին մէջ է, որ պիտի կարդանք այսօր միասին, կը տեսնենք Աստուած կ'ուզէր շատ հրաշքներ ընել։ Մէկ հատ համարը կարդամ արագ մը, կ'ըսէ Յեսու ժողովուրդին ըսաւ, երրորդ գլուխ 5-րդ համար, կ'ըսէ Յեսու ժողովուրդին ըսաւ. «Սրբեցէք ձեր անձերը, քանզի Տէրը վաղը ձեր մէջ հրաշքներ պիտի ընէ»։ Տէր մէջը, քու մէջդ, քու կեանքիդ մէջը հրաշքներ պիտի ընէ վաղը։ Եւ որ իր հետը կը քալենք, Տէրը մեր կեանքի մէջ հրաշքներ պիտի ընէ։ Ո՞վ է խօսողը, Յեսու է, Աստուծոյ մարդն է, Աստուծոյ խօսքն է այդ մէկը։ Հայ ալա մէկը չեկաւ եւ չխօսեցաւ, Աստուծոյ խօսքը մեզի կ'ըսէ, եթէ մենք Աստուծոյ հնազանդութեամբ քալենք, իր պատուէրներուն հետ քալենք, Տէրը մեր կեանքի մէջ հրաշքներ պիտի ընէ։ Աշխարհը, մտայնութիւնդ, համոզումներդ հակառակ կրնան ըսել քեզի, բայց Տէրը տակաւին կ'ըսէ, հրաշքներ պիտի ընեմ քու կեանքիդ մէջ։ Եւ Շատ անգամ ունինք մենք փորձառութիւններ հաւատքի խոստումներու կատարումին։ Շատ բաներ։ Մարդիկ խոստացուած է, որ պիտի ապաշխարեն իրենց ընտանիքէն անդամներ, ապաշխարած են։ Մարդիկ խոստացուած է, որ պզիկ պիտի ունենան, պզիկ ունեցած են։ Ուրիշներ, որ անկարելի էր, որ նիւթական աջողութիւն ունենան, Տէրը իրենց տուած է նիւթական աջողութիւն, իրենց հոգեւոր փորձառութիւն եւ այլն։ Շատ են փորձառութիւնները։ Բայց որքան օգուտ պիտի բերէ անցեալի իմ շահած փորձառութիւնս յաջորդ եկող չելենջներուն առջեւ, շատ քիչ, եթէ շատ անգամ ալ հեչ։ Սուրբ Գիրքն ալ բանանք նէ, կը տեսնենք, որ ամէն անգամ, որ նոր հանգրուան մը կայ, նոր ձեւով Աստուած կը գործէ, եւ ես ալ նոր ձեւով եւ նոյնքան հնազանդութեամբ պէտք է կենամ իր առջեւը։ Չըսեմ՝ «Անցեալին ասպէս եղաւ, նոյնը պիտի ըլլայ»։ Շատ անգամ աղօթքի մէջ կը փորձենք նոյն փորձառութիւնը վայելել Աստուծոյ հետ, որ ունեցանք անցեալ աշաբաթ, անցեալ օրը։ Կը մտնես աղօթքի մէջ, նոյն բառերը կ'ըսես, նոյն աղօթքը կ'աղօթես, նոյն զգացումը չի գայ, նոյն օծութիւնը չի գայ, նոյն մթնոլորտը չի գար կոր, որովհետեւ Տէրը այսօր քեզի նոր բան մը կ'ուզէ կոր տալ, նոր բան մը կ'ուզէ կոր սորվեցնել։ Ատոր համար էլ ես պէտք է միշտ բաց ըլլամ իր ձեւերուն, կատարեալ հնազանդութեամբ քալելու։ Եւ անցեալի փորձառութիւնները միայն օգտակար կ'ըլլան, ինծի կ'օգնեն, որ ես աւելի վստահութիւն ունենամ, որ եթէ Տէրը անցեալին ըրաւ, այսօր ալ պիտի կատարէ։ Տես, ատի ինծի շատ, մեզի շատ կը հանգստացնէ, որ Տէրը խոստացաւ, կատարեց, խոստացաւ, կատարեց, ահա խոստացաւ, կասկածը եկաւ, բայց Տէրը կատարած է ասկէ առաջ անցեալի խոստումները, նորէն պիտի կատարէ, որովհետեւ Տէրը ինքն է, երեկ, այսօր եւ յաւիտեան նոյնն է, չի փոխուիր։ Նոյնն է, պիտի չփոխուի իր խոստումներուն, կարդացինք քիչ առաջ Բեն Կորնթացիսին մէջ, ինքը բոլոր խոստումներուն այոն է։ Կը մնայ, որ մենք այդ խոստումներուն այոյին հետ համապատասխանենք, քալենք իր հետը, իր կամքին համաձայն։ Որպէսզի Տիրոջ սահմանած չափանիշը, Տիրոջ սահմանած ձեւը ըմբռնենք, մեզմէ կարեւոր է, որ հնազանդօրէն քալենք Տիրոջ գործին մէջ, անոր պատուէրներուն։ Բայց չի մնար միայն հնազանդութիւնը, ինձ համար աւելի խոր բան մը կան ալ մտերմութիւնն է։ Հնազանդութիւնը կրնաս հնազանդիլ, բայց ստիպուած զգալ։ Շատ անգամ մեր տուներու մէջ պզիկները կ'ընեն բաներ, հնազանդին չուզելով։ Բայց երբ որ մտերմութիւն կ'ըլլայ, նոր հանգրուան մը կը բացուի, նոր դուռ մըն է, եւ օրիորդի կամ իշխանութեան պէս չերեւիր, կամ պարոնի պէս չերեւիր, այլ կ'երեւի յարաբերութիւն մը, հայր, զաւակ, մտերմութիւն մըն է։ Եւ այդ մտերմութիւնը կ'ըլլայ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ։ Եւ ինչպէս առաջին օրէն չըլլար, եւ ինչպէս կ'ըլլայ ճամփորդութեան մը մէջ, եւ որ ամէն օր Աստուծոյ հետ ժամանակ կանցնենք, բանանք միասին Բեն Կորնթացիս 3-րդ գլուխ 18-րդ համարը։ Կ'ըսէ. «Եւ մենք բոլորս ալ, որ բաց երեսով Տիրոջ փառքը կ'արտացոլացնենք հայելի մը պէս, նոյն այդ պատկերով կը փոխակերպուինք հետզհետէ աճող փառքով մը»։ Եւ ո՞վ կ'ընէ այդ մէկը։ Եւ այդ փոխակերպումը Տիրոջ հոգին է, որ կ'իրագործէ։ Իմ ուժովս չեմ կրնար ես իրեն նմանիլ, չեմ կրնար իր սիրտը հասկնալ, նոյնիսկ չեմ կրնար իր խոստումին վստահութիւնը աւելի ունենալ ամէն օր։ Տէրը խոստում տուած է քեզի, յիշէ այդ մէկը այսօր, եւ նայիր այսօր, եթէ որքան կը վստահած ես, որ այդ խոստումը պիտի կատարուի։ Եւ որ վստահած կ'ըսեմ, չեմ ըսեր միայն, որ այո, Տէր, դուն ըսիր պիտի կատարուի, այսօր պիտի նայինք, բայց կ'ըսեմ, որքան դուն ոտքով, ձեռքով մէջը մտած ես այդ խոստումին այոյին, եւ եթէ մէկը քեզի ըսեն է, որ պիտի չըլլայ ասանկ բաներ, դուն պիտի ըսես՝ պիտի ըլլայ։ Շատ անգամ ինատութիւնը աս կէտերու մէջ օգտակար է։ Ինատութիւնը, որ եթէ Տէրը ըսաւ, պիտի ըլլայ։ Մի ձգեր, որ քովինդ, մի ձգեր, որ ուրիշ հաւատացեալ մը անգամ հակառակ համոզէ։ Մի ձգեր ուրիշ եղբայր մը, քոյր մը, ամուսին մը, կին մը քեզի համոզէ, որ եթէ Տէրը խոստացաւ, տարբեր ձեւեր կան, որ պիտի ըլլան։ Չէ, Տէրը խոստացաւ, պիտի ըլլայ։ Կարեւորը մենք ատոր մէջ քալենք իրեն հնազանդութեամբ։ Եւ բանանք միասին Յեսու գիրքէն 3-րդ գլուխ առաջին համարէն։ Կ'ըսէ. «Յեսու առտուն կանուխ ելաւ, ինք ու բոլոր Իսրայէլի որդիները Սատիմէն չուեցին ու մինչեւ Յորդանան եկան եւ անցնելէ առաջ հոն իջեւանեցան։ Երեք օր յետոյ ոստիկանները բանակին մէջէն անցան եւ ժողովուրդին պատուիրելով ըսին»։ Ենանք մէկ հատ։ Ուրեմն ժողովուրդը 40 տարի անապատի մէջ քալելէ ետք հասան դուռը խոստացուած երկիրին։ Դուռը, ասանք, դուռ մը չէր, որ կը բացէր, Յորդանան գետ մըն էր։ Եւ գետէն վերջ մէկ հատ ալ Երիքովի պարիսպ մը կար։ Ոչ մէկ հատ անկարելի, երկու հատ անկարելի առջեւ էին։ Հիմա, ըստ գիտականներուն, անկարելի չէր, որ մէկը Յորդանան գետը անցնի։ Բայց ոչ պզտիկները, ոչ ծերերը, ոչ կենդանիները, ոչ ալ իրենց ունեցածները։ Միայն երիտասարդները կրնային անցնիլ։ Որովհետեւ զօրաւոր էին, երիտասարդ էին, ուժ ունէին, կրնային այդ հոսանքին դէմը կենալ, կրնար ըլլալ։ Ատոր համար կ'ըսեն կրնար ըլլալ։ Բայց չեն ըսեր բնաւ, բայց բոլոր ժողովուրդը պէտք է անցնէին, թէ ինչպէս պիտի անցնէին։ Եւ վերջը կը նայիս Սուրբ Գիրքի մէջ կը տեսնես, որ Յորդանան գետը այդպէս չէր, որ ամենացած եղած ատենն էր, ընդհակառակ ամենաբարձր եղած ատենն էր։ Ամէն կը յորդէր, ամէն կողմէն ջուրը դուրս կ'ելլէր։ Եւ ատ ատեն էր, որ Տէրը հրաշք պիտի ընէր իրենց մէջ։ Եւ որ ամէն ինչ անկարելի կը թուի, Տէրը հրաշք պիտի ընէ մեր մէջ։ Ամէն։ Եւ որ ամէն դուռ կը գոցուի, Տէրը իր դուռը գիտէ բանալ։ Եւ ժամանակը հասաւ երրորդ համարէն, կ'ըսէ, եւ ժողովուրդին պատուիրելով ըսին. «Երբ ձեր Տէր Աստուծոյն ուխտին տապանակը տեսնէք, ու ղեւտացի քահանաները, որոնք զանիկա կը տանին, դուք ալ ձեր տեղերէն ելէք ու անոր ետեւէն գացէք»։ Եւ որ կը տեսնես, ըսաւ, ատ տապանակը, շատ պարզ է, որ եւ որ կը տեսնես, պէտք է ուշադրութիւն մը ունենաս վրան։ Չի կրնար անանկ անցողական բան մը ըլլալ, պատմութիւն, եւ ժողովուրդը 10,000, 20,000 ժողովուրդ չէ, 1 միլիոն ժողովուրդ էր, որ պէտք է կենային ամենաքիչը 1 կիլոմետր հեռու ատ տապանակէն։ 1 կիլոմետր հեռու պէտք է տեսնեն ատ պզտիկ տուփ մը, որ 1 մետրով, թերեւս կէս մետր է, որ չորս հոգի շարկած է, Յորդանան գետը կը մտնեն, որովհետեւ Յեսու իրենց պատուիրած է, որ մտէք Յորդանան գետը, քանի եւ որ կոխէք, ջուրերը պիտի կենան։ Հիմա, եւ որ տեսնեն, ինծի համար կը նշանակէ նոյն բան, ատ համարը ինծի կը յիշեցնէ Եբրայեցիս 12-րդ գլուխ 2-րդ համարին, որ կ'ըսէ. «Յիսուսին նայինք, մեր հաւատքին առաջնորդին ու կատարողին, որ իր առջեւ կեցած ուրախութեանը համար խաչը յանձն առաւ, ամօթը արհամարհեց եւ Աստուծոյն աթոռին աջ կողմը նստաւ»։ Յիսուսին նայինք։ Յիսուսին նայելը ասես մէկը չես նայիր։ Չէ, լաւ մը կը նայիս, ատքան կը սիրահարուիս իրեն, բայց կեդրոնացում պէտք է, չէ՞։ Եւ որ չենք կեդրոնանար, շատ արագ կ'երթայ մեր առջեւէն։ So հաւատացեալը, մենք պէտք ունենք կեդրոնանալու, մենք պէտք ունենք կեդրոնանալու Աստուծոյ ուխտին, Աստուծոյ տապանակին, Աստուծոյ ներկայութեան, թէ ուր կ'երթայ, ինչ կ'ընէ։ Մեր կեդրոնացումը Յիսուսի վրայ պէտք է ըլլայ միշտ, որպէսզի վայելենք այդ խոստումին սկիզբը, որպէսզի վայելենք, որ այդ հրաշքը ինչպէս պիտի ըլլայ։ Գիտես, ունէին փորձառութիւններ այս ժողովուրդը, բայց Կարմիր ծովէն չէին անցած։ Միայն երկու հոգի Կարմիր ծովէն անցեր էր Մովսէսի հետ, Քաղէբ եւ Յեսու։ Մնացած բոլորը չէին անցած, չէին գիտեր ինչ ըսել է, որ բան մը ծովը պիտի կենայ, պիտի բացուի, պիտի ճեղքուի եւ իրենք հանգիստ պիտի անցնին։ Դժուար էր, բայց պէտք է տակաւին շարունակ կեդրոնացած ըլլային։ Եւ գիտես քանի օր նստան Յորդանան գետին եզերքը։ Երեք օր։ Երեք օր, որպէսզի նային եւ տեսնեն, որքան դժուար է իրենց անցնիլը։ Երեք օր, որ հասկնան, որ միայն Աստուծոյ կրնան վստահիլ, որպէսզի հոսեն անցնին։ Երեք օր, որ տեսնեն, որ չի կայ անձնական միջոց։ Եւ նոյնիսկ եթէ կար, դրոյն չէր։ Չէր կրնար ըլլալ։ Չի մտածեցին, ինժեներները չի բերին Յեսուի ատեն, եկէք մէկ հատ bridge մը ընենք, կամուրջ մը ընենք, անցնելու համար ձեւ մը մտածենք, չի կար այդպիսի բան մը։ Աստուծոյ վստահեցան միայն։ Տեսան, որ Աստուծոյ տապանակը կը մտնէ, ետեւէն քալելու սկսան։ Մեր փորձառութիւնները օգուտ չեն աստեղի մէջ։ Փորձառութիւնները, որ հաւաքեցինք տարիներու ընթացքին, ատքան օգուտ պիտի չբերէ հիմա Տիրոջ նոր մարտահրաւէրին առջեւ, նոր Տիրոջ հրաշքին առջեւ։ Պէտք ունենք անգամ եւս վստահելու իրեն։ Եթէ դիտած էք աս կենդանիները, Our Planet, մէկ հատ Netflix-ի վրայ կայ, միշտ կը դիտենք, կը տեսնենք առիւծը կամ վագրը ինչպէս կ'ուզէ իր կերին ետեւէն ասպէս կեդրոնացած կ'ըլլայ։ Ինքը, իրենք ալ մասնաւոր մյուզիկն ա կը թեթեւցնեն, կը զգաս մէջը մտար իրեն հետ, առիւծին հետ, եւ կը քալէ կամաց, կամաց։ Եւ ատ կեդրոնացումը, որ իր աչքէն չի շեղիր, եւ ատքան լաւ ռազմավարութիւն կ'ընէ, strategy կ'ընէ, որ չըլլայ թէ մէկը լսէ իրեն, մէկը տեսնէ իրեն եւ ինքը իր վրայէն երթայ ատ ճաշը այդ օր։ Ատքան պէտք է մենք կեդրոնանանք Տիրոջը վրայ, որովհետեւ շատ ձայներ կան, որ մեզի կը շեղեն։ Բայն սկիզբը, երբ որ կ'աղօթէի կոր, ասպէս Տիրոջը կ'ըսէի. «Տէր, չեմ կրնար կոր մտնել հիմա քու ներկայութեանդ մէջ, ի՞նչ կ'ըլլայ կոր», եւ լուռ կեցեր էի ասպէս, եւ աղմուկ կար, Աստուծոյ կը փառաբանենք կոր, բայց ձայն էր եւ ձայն էր, եւ Տիրոջ ձայնը իմ մէջս չէի կրնար կոր լսել, եւ Տիրոջը մինչեւ լման չյանձնուեցայ, այդ ձայնը չի լսեցի։ Բայց աղմուկ է, որ ականջան մէջ Աստուծոյ ալ կը փառաբանէ, բայց շատ անգամ չի ձգեր, որ Աստուծոյ ճիշդ կեդրոնացումով կենանք իր առջեւը։ Մեզի կօգնէ այդ մտերմութիւնը Աստուծոյ հետ, որ մենք կեդրոնանանք։ Ամէն։ Կեդրոնացումը մեզի կօգնէ։ Այսօր մենք մեզի հարցնենք, ի՞նչ են բաները, որ մեզի կը շեղեն կոր։ Ի՞նչ են բաները, որ մեր ուշադրութիւնը կը շեղէ կոր։ Մեր վախը կը շեղէ կոր Աստուծոյ ներկայութենէն, կը շեղէ կոր Աստուծոյ խոստումէն։ Մեր վախերը, մեր գործերը, ծառայութեան շատութիւնը, հոգնածութիւնը, ասոնք կը շեղեն կոր մեզի։ Ի՞նչ պէտք է փոխենք մեր կեանքի մէջ, որ միշտ մեր աչքերը Յիսուսին վրայ ըլլան։ Երկրորդ կետ, առաջինը տեսան, ուշադրութիւն։ Երկրորդ կետ, երրորդ համարին շարունակութիւնը, որ կ'ըսէ. «Դուք ալ ձեր տեղերէն ելէք ու անոր ետեւէն գացէք»։ Այս բաժինը գործնական է հաւատացեալներուն համար։ Պէտք է ելլենք։ Սկիզբը, երբ որ Տէրը խոստում կու տար ինձ, կը կարծէի, թէ Տէրը ըսաւ, պիտի կատարէ։ Բայց Սուրբ Գիրքը կարդաս եւ կը տեսնես, որ Տէրը ըսաւ, բայց իրենք գործի լծուեցան։ Հետո կը տեսնէի եկեղեցիի մէջ ինչպէս կը շարժուէր խոստումներուն դիմաց։ Տէրը խոստացաւ, այո, բայց մենք ասպէս չնստեցանք, ըսինք՝ «Յալլա, Տէր, մեր առջեւը բաց դուռը»։ Ընդհակառակը, մեր աչքերը դուրսն էր, մեր ձեռքերը դուրսն էր, որպէսզի նայենք ինչ կ'ընէ կոր Տէրը, ինչպէս պիտի շարժի, ու որ մէկ դուռը պիտի բացուի։ Ոչ թէ մենք կը փորձենք դուռը բանալ, բայց Աստուծոյ վստահելով կը նայենք որ մէկ դուռը պիտի բացուի։ Եւ ճիշդ է, որ պէտք է աղօթենք, ճիշդ է, որ պէտք է խօսքը կարդանք, ճիշդ է, որ պէտք է ծառայենք, բայց նոյն ատեն պէտք է, որ քալենք։ Պէտք է, որ ելլենք մեր հանգստեան վիճակէն, մեր հանգիստ, խաղաղ վիճակէն, որ գտանք, որ Աստուած մեզի տուաւ։ Իրես աղուոր է, որ Տէրը քեզի հանգիստ կու տայ։ Իրական է, իրաւունքդ է։ Բայց երբ որ Տէրը քեզի խոստում կու տայ, պէտք է ելլես։ Պէտք չէ ձգես, որ այդ հանգիստը քեզի վերջը ուրիշ տեղեր տանի։ Քանի որ Իսրայէլի ժողովուրդին պարագային կը տեսնենք, որ այդ հանգիստը իրենց մեղքի տարաւ։ Եւ մեղքն ալ իրենց կործանումի տարաւ։ Լման երկիր իրենց վրայէն գնաց, իրենք ուրիշ երկիր տարուեցան, գերի տարուեցան եւ պատմութիւնը երկար է։ Քանի որ իրենք այդ հանգիստը աւելի ուզեցին, քան Աստուծոյ բռնուիլը իրենց։ Իրես ես կը քաջալերեմ, որ եկեղեցիի մէջ Յակոբոս առաջին գլուխ 22-րդ համարը աւելի եւ աւելի ունենանք մեր կեանքի մէջ, անձնական կեանքի մէջ։ Յակոբոս 1:22 կ'ըսէ. «Խօսքը կատարեցէք, միայն մի լսէք ինքզինքնիդ խաբելով»։ Եւ իսկ Յակոբոս 2:17-ն կ'ըսէ. «Այսպէս ալ հաւատքը, եթէ իրեն հետ գործ չունենայ, առանձին մեռած է»։ Վաու։ Հակառակն ալ նոյնն է։ Խօսքը կատարեցէք, աշխոյժ եղէք։ Ամէն։ Հաւատք ունիք, գործի լծեցէք։ Հաւատք ունինք, եկէք գործի լծենք։ Եկէք նայենք Տէրը ինչ կ'ուզէ կոր մեզմէ այսօր։ Նոր եկեղեցի ելլենք որ ամէն, ատիկա մեզի հանգստեան տեղ թող չըլլայ, ընդհակառակը ատիկա մեզի տեղ մը թող ըլլայ, որ ըսէ, ահա, հիմա պիտի վարենք, հիմա պիտի վարինք Տիրոջ համար, ուր որ երթանք, Տիրոջ մասին պիտի խօսինք, պիտի վկայենք իր մասին, աւելի պիտի բռնուինք իր խոստումին։ Տէրը մեզի չխոստացաւ եկեղեցի մը ունենալ եւ որպէսզի հանգիստ գտնենք միայն։ Տէրը մեզի խոստացաւ եկեղեցի մը ունենալ, տեղ մը ունենալ, որպէսզի հոնտեղէն աւելի մեծ ազդեցութիւն բերել աշխարհի մէջ։ Աստուած քեզի դրաւ ուր որ ես այսօր, ոչ թէ որպէսզի քեզի միայն հանգիստ տայ, որպէսզի դու քու հանգիստիդ մէջէն, քու եղած տեղէդ, դուն լոյս ըլլաս աշխարհի մէջ։ Քեզի բարձր տեղ մը դրաւ գործիդ մէջ, ամէն, հասնելու ես այդ մարդոց։ Քեզի բարձր տեղ մը չի դրաւ, օքէյ, ամէն, հասնելու ես անոնք, որ քու քովդ են։ Քեզի դրաւ, քեզի ըրաւ միլիարդեր, միլիոներ, ուրեմն հասնելու ես միլիոներներու եւ միլիարդերներու։ Տէրը քեզի գիտէ ուր դրաւ, չէ՞։ Տէրը գիտէ ինծի ուր դրաւ։ Ես օր մը չեմ կասկածիր, որ Տէրը ինչու սխալմամբ իմ գործս ասանկ ըրած է։ Քանի ամէն որոշում, որ գործի համար առած եմ, իր առջեւը կեցած եմ։ Տէրը ոչ կ'ըսէր, կը փոխէր ամէն պատմութիւնը, բայց ուր որ ենք, մենք հոնտեղը լոյս ենք։ Մենք հոնտեղ գործողներ ենք։ Եւ Տէրը պիտի փառաւորուի, չէ՞։ Բ Կորնթացիս սկիզբը կարդացինք, իր փառքին համար է, խոստումներուն այոն է ինքը։ 4-րդ գլուխ, 10-րդ համարը Յեսու կ'ըսէ, վերջին երեք բառերը հայերէնով կ'ըսէ, ժողովուրդը արտորալով անցաւ։ Աշխոյժ, շարժեցաւ, արագ էր։ Եւ խօսում է, որ Յորդանանը եւ որ ճեղքուած էր, ես ցաները կը մտածէի, ասպէս չէր, որ մի քանի հոգիով կանցնէին, «Վաու, Աղուոր է։ Կեցի մէկ հատ դիտենք, մէկ հատ նկարուինք, մէկ հատ աղուոր ժամանակ անցնենք, հոս փորձառութիւնը վայելենք։ Ոչ, հասնինք Տիրոջը խոստումին էր։ Միայն հրաշքին մէջտեղը չկեցան, չըսին, «Վաու, ինչ աղուոր է»։ Աղուոր է հրաշքը, բայց հրաշքէն վերջ Աստուած մեզի կ'ուզէ գործել, մեզ գործածել, մեզմով կ'ուզէ գործել։ Երկիրը Աստուած կ'ուզէ տակն ու վրայ անել իրեն համար։ Մենք Լիբանանի մէջ չի ծնանք, որպէսզի անանք, մեծ ծնանք, մեծ ծնանք, մեռնինք, եւ վերջացաւ։ Մենք Լիբանանի մէջ ծնանք, հոս հաւատացեալ եղանք, որպէսզի մենք հոս շրջանի մէջ լոյս ըլլանք։ Շրջանի մէջ տակն ու վրայութիւն բերենք Քրիստոսի համար։ Խաչին զօրութիւնը տարածուի, Յիսուսին արեան զօրութիւնը լսուի ամբողջ երկիրի մէջ։ Երրորդ կետ, 3-րդ գլուխ, 5-րդ համար, Յեսու ժողովուրդին ըսաւ. «Սրբեցէք ձեր անձերը, քանզի Տէրը վաղը ձեր մէջ հրաշքներ պիտի ընէ»։ Առաջինը տեսան, ուշադրութիւն ըրին, կեդրոնացումը Յիսուսի, Աստուծոյ խօսքին վրայ, Աստուծոյ ուխտին վրան էր, ներողութիւն, ուխտի տապանակին վրան էր, այսինքն Աստուծոյ ներկայութեան վրան։ Երկրորդը պէտք է քալեն, իսկ հիմա երրորդը պէտք է սուրբ ըլլան, սրբանան, ուրիշ բան չընեն։ Եթէ ատկէ առաջ Մովսէսի օրէնքները կարդան, 60 օրէնքներ կայ, սուրբ մնալու համար շատ ուշադիր պէտք է ըլլան։ Պէտք է միայն Աստուծոյ համար գործեն, յատկացուին աս գործին համար։ Եւ որ մենք պէտք ունենք սրբութեան մէջ ապրելու, մենք պէտք ունենք Աստուծոյ վրայ կեդրոնացած, իրեն համար զատուած կեանք ունենալու։ Ոչ իրեն համար զատ կեանք, յետոյ աշխարհին համար զատ կեանք, ատի չեմ ըսեր։ Այսինքն մեր կեանքը իրեն համար ըլլայ միայն։ Ամեն։ Կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, կ'ըսէ, «Սուրբ եղէք, ինչպէս ինքը սուրբ է»։ Սուրբ եւ որ կ'ըլլանք, եւ որ սրբութեան մէջ կ'ուզենք ապրիլ, առանց զիջումներու կ'ապրինք։ Կոմպրոմայզ չենք ըներ, մեղքին հետ չենք խաղար, բառերը չենք փոխեր մեղքին, ընդհակառակը, մեղքը կը կոտրենք, կ'ընդունինք մեր սխալը, կ'ապաշխարենք մեր սխալէն եւ Տիրոջ ներկայութեան մէջը կը մտնենք։ Կ'ըսէ Եբրայեցիս գրողը նամակը, որ համարձակութեամբ կը մտնենք Տիրոջ ներկայութեան մէջ։ Մտնենք համարձակութեան Տիրոջ ներկայութեան մէջ, խոստումը ստանանք, խոստումին ճամբորդութեան մէջ Աստուծոյ հրաշքները վայելենք։ Քարոզենք, աղօթենք, վկայենք եւ չի ձանձրանանք։ Կը տեսնենք, որ շատ անգամ կրակը կու գայ մեզի, կը վարէ, կ'աշխատցնէ, ասես, «Ա, կ'զգանք, յալա պիտի ընենք, պիտի պայթինք», կ'ընենք մէկ երկու անգամ, հետո կ'զգանք պաղեցանք, որովհետեւ մտերմութիւնը թերեւս կորսնցուցինք, թերեւս աղմուկները ձգեցինք, թերեւս մեր նայուածքը կեդրոնացում Յիսուսին վրայէն ելաւ, թերեւս հազար պատասխան կայ, որ միայն Աստուծոյ հետ յարաբերութեան մէջ կրնամ հանել ատոնք մէկ-մէկ։ Ուժով չէ, այսինքն չէ, խոստումին հասնիլը իմ զօրութեամբս չէ, իմ անձնական կարողութեամբս չէ, իրեն վստահելով է եւ հնազանդելով է։ Ամեն։ Մինչ բենտը կը բարձրանայ, կ'ուզեմ քեզի ըսել, եթէ Աստուած խոստացաւ, պիտի կատարէ։ Կարդանք Յեսու 21-րդ գլուխ, 45-րդ համարը, վերջին գլուխ, երկու գլուխ մնացեր է, կը վերջանայ կոր Յեսուի գիրքը։ Յեսու կը փակէ աս բաժինը, կ'ըսէ. «Եւ Տէրը Իսրայէլի համար, տանը համար, որչափ բարի խօսքեր որ խօսեր էր, անոնցմէ բան մը չպակսեցաւ, ամէնքն ալ կատարուեցան»։ Տէրը ինչ որ քու կեանքիդ մէջ խօսեցաւ, եթէ մենք քալենք Աստուծոյ հնազանդութեամբ, իր վրայ կեդրոնացած, նոյն համարը մեզի իրաւունք է այսօր։ Քու իրաւունքդ է, քու իրաւունքդ է, որ բոլոր խոստումները այո ըլլան կեանքիդ մէջ։ Եւ ոչ թէ միայն նիւթ մը ըլլան, եւ ոչ թէ միայն կարծիք մը ըլլան, ոչ թէ միայն խօսք մը ըլլայ օդին մէջ, ընդհակառակը, ատոնք ապրինք։ Մինչ կը պաշտենք Աստուծոյ միասին, ելենք ոտքի, վստահինք, որ պիտի տեսնենք, վստահինք Աստուծոյ ըրածներուն, Աստուծոյ մեծամեծներուն։